passe. Hallöchen. Na? Alle schon da? Das sieht doch schon mal gut aus. Hallöchen, Uwe. 8 Uhr. Und langsam aber sicher. Der Johannes ist auch wieder da. Wahnsinn. So langsam könnte man einen Treuerabatt einrichten, wenn es Eintritt kosten würde, ne? Nein, schön, dass ihr alle wieder da seid. Sehr, sehr schön. Wie immer, wir warten noch einen kleinen Moment, bis alle online sind, bis sich's ein bisschen hier tummelt, bevor wir loslegen. Ich kann schon mal die Gitarre schnappen. Alles vorbereitet. Wir haben heute ein schönes Programm. Jede Menge Songs haben mich erreicht, jede Menge Songwünsche haben mich erreicht. Das ist vor allem richtig toll und hat mich auch wirklich sehr, sehr gefreut. Das waren so viele Songs, dass ich die heute gar nicht alle einbauen kann in unser Stündchen. Aber das ist ja nicht schlimm, es ist ja nicht die letzte Corona-Session. Hi Tobi, hier bei Instagram. Schön, dass ihr reinschaut. Gibt heute wirklich großartige Sachen. Es wird ein sehr buntes Programm werden. So viel ist sicher. Da können wir uns ganz, ganz sicher sein, es wird heute auf jeden Fall ein ziemlich verrücktes Programm, da ich, naja, ich spiele heute eigentlich nur Wünsche, also fast nur, mehr oder weniger. Und da sind halt echt ein paar Exoten dabei. Das heißt, für die, die jetzt schon mal dabei sind, jetzt schon mal eingeschaltet haben, ich hoffe erstmal, ich hoffe, also fangen wir nochmal ganz von vorne an. So langsam haben wir hier bei Facebook einige Leute on, bei Instagram einige Leute on. Das freut mich schon mal sehr zu hören. Ich freue mich, dass ihr da seid, und ich freue mich, dass immer noch Leute da sind, weil ich habe mir langsam so ein bisschen Gedanken gemacht. Ich war ja mit einer der ersten, die zumindest gesagt haben, wir machen irgendwie sowas, und habe dann diese Idee der Corona-Sessions aus dem Boden gestampft, noch lange bevor Quarantäne und alles war. Aber jetzt macht das natürlich mittlerweile jeder. Ich habe gestern alles Mögliche gesehen, wo ich dann auch dachte, krass, also dass jetzt selbst im Fernsehen das passiert, kann man drüber geteilter Meinung sein, ne? Aber ich werde das Format noch weiter aufrechterhalten. Ich finde es ja schon mal schön, wenn ihr da seid. Gehe ich mal davon aus, dass ihr zumindest Bock auf Musik habt und auch Bock auf das habt, was ich hier mache. Grüß dich, Yannick. Und insofern mache ich das einfach auf jeden Fall. Wie gesagt, es haben mich jede Menge Wünsche erreicht und die möchte ich natürlich ganz gerne irgendwie umsetzen. Alles geht nicht. Ich habe versucht, irgendwie ein Programm zu gestalten für heute, das cool ist, das so ein bisschen quer durch den Gemüsegarten alles dabei hat. Es sind noch ein paar besondere Gäste heute am Start, für die ich natürlich auch Wünsche erfüllen möchte. Und die meisten von euch haben ja schon mal zugeschaut, ihr kennt das Spiel. Ich spiele ein bisschen, ich erzähle ein bisschen, mache ein bisschen Musik und ihr sollt natürlich gerne dabei sein. Wir können ja leider nicht zusammenarbeiten, zusammen irgendwo in der Location sein. Also schnappt euch zu Hause einen Drink, schnappt euch irgendwie Knabberkram, fühlt euch ganz zu Hause hier bei mir in meinem Studio. Der Sound sollte heute auch wieder besser bei Facebook laufen als letzte Woche, wo ich ja spontan zu Hause das Ganze machen musste. Und da habe ich das über einen Laptop gemacht. Das war nicht so toll vom Sound her bei Facebook. Sorry dafür, aber diese Woche sind wir wieder in den alten Bedingungen drin. Also ich habe einen Haufen Wünsche und hoffe, ihr hattet eine super Zeit. Wir haben uns ja am Dienstag das letzte Mal gesehen, heute haben wir Samstag. War auch ein Wunsch, Samstagabend mal so eine Corona-Session hier abzuhalten. Und das machen wir natürlich. Das heißt, für alle, die neu dabei sind, schnappt euch ein Getränk, schnappt euch was zu knabbern, macht's euch gemütlich und singt mit. Da ich euch nicht sehen und hören kann, könnt ihr gerne mit den Daumen oder mit welchen Fingern auch immer ihr tippt, mitsingen. Also ob das ein Oh oder ein Ah ist, vollkommen egal. Ich freue mich mega über jeden, der hier irgendwie partizipiert. Ihr könnt euch auch gerne kennenlernen, vernetzen, unterhalten. Ich bin total froh, dass ihr da seid. Und wir legen los mit dem ersten Songwunsch. Der ist gewünscht von mehreren Leuten gleich. Unter anderem ein Profil auf Facebook, das sich nennt Seerose 0. Einen kompletten Namen habe ich leider nicht dazu, aber der Song ist cool. Den wollte ich schon immer mal machen. Und jetzt haben wir ja auch viel Zeit, Songs zu machen, die wir sonst nicht so spielen. Ja, vielleicht könnt ihr gleich irgendwie einsteigen und mitsingen. Der Song heißt Someone You Loved von Lewis Capaldi. I'm going under, and this time I feel there's no one to save me. Your soul or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you know you're here to get me through it all. I let my guard down and you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under, and this time I fear there's no one to turn to. This all or nothing way of loving got me sleeping without you. I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you know you're here to get me through it all. I let my guard down, then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. And I try to close my eyes, but it hurts sometimes. I fall into your arms. I'll be safe and sound till I come back around. And now the day bleeds into nightfall, and you know you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. And now the day bleeds into nightfall, and you know you're here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved. Jawohl, erste Nummer wäre damit gespielt. Und ich sag nochmal an alle, die nachgezogen sind, wunderschönen guten Abend auf Facebook, wunderschönen guten Abend auf Instagram hier bei der Corona-Session Nummer 3. Ich freue mich total, dass wieder einige eingeschaltet haben. Es ist ja immer irgendwas parallel, es sind auch immer andere Konzerte, andere Geschichten die ganze Zeit. Aber macht ja nichts. Umso schöner, dass ihr hier seid. Ihr habt immer noch Bock auf Corona-Session, ihr habt immer noch Bock auf Live-Musik direkt von meinem Studio zu euch raus. Ihr könnt wieder sehr, sehr gerne, wie am Dienstag, mir mal mitteilen oder auch den anderen, die hier zuschauen. Ich sehe ja, wer hier so alles mit reinschaut. Das ist sehr, sehr schön. Aber teilt doch gerne mal mit, von wo ihr zuschaut, von wo ihr zuhört, wo auf der Welt ihr gerade zu Hause seid. Na, wir sitzen ja alle mehr oder weniger im selben Boot und hoffen, dass die Zeit ganz, ganz bald vorbei ist. Der erste Song, wie gesagt, war ein Wunsch von diversen Leuten. Lewis Capaldi war das und der Song Someone You Loved. Und jetzt haben wir die nächste Nummer, die ist ein bisschen spezieller. Ein bisschen was Anspruchsvolles für mich. Grüß dich, Egon, der Schitti ist dabei. Grüße nach Trier in die alte Heimat. Sehr, sehr schön, dass ihr auch dabei seid. Bad Kreuznach haben wir dabei. Ist doch schon mal ein Hinweis. Auf Facebook haben wir Leute aus Bad Kreuznach, die zuschauen. Und wir gehen direkt zur nächsten Nummer über. Es ist ein Song von, ja, der Band, die mich wahrscheinlich am meisten geprägt hat oder mit der ich mich zumindest am meisten beschäftigt habe. Und ja, ich brauche eigentlich gar nicht viel dazu zu sagen. Der Song ist für Moni Wagner, auch aus meiner alten Heimat, die hat sich den Song gewünscht, ein paar andere Leute auch. Es ist ein Song aus den 60er Jahren und auch ein Titel, den man nicht so oft live spielt in der Regel. Ich freue mich, den spielen zu dürfen. Der Song heißt Blackbird. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you were only waiting for this moment to rise. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see all your life. 'Cause you were only waiting this moment to be free. Blackbird fly, blackbird fly into the light of a dark black night. Blackbird fly, blackbird fly into the light of a dark black night. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly all your life. 'Cause you were only waiting for this moment to arise. 'Cause you were only waiting for this moment to arise. And you were only waiting for this moment to arise. Schön. Applaus. Ihr könnt gerne auch virtuell klatschen. Ich freue mich auch über Applaus, den man nicht hört. Ja, stimmt, eine Gitarrenlehrernummer könnte man sagen. Grüße an Johannes raus. Blackbird von den Beatles, ein wirklich, wirklich, wirklich toller Song. Und ja, ich möchte gar nicht so lange erzählen. Wir haben ja auch nicht so viel Zeit. Die Zeit rennt ja. Ein bisschen ist ja auch das Ansinnen bei dem ganzen Konzept hier, dass wir was gemeinsam machen wollen. Vielen Dank für euren Applaus. Danke, Yannick. Deswegen ist natürlich auch wichtig, dass wir nicht nur Wünsche erfüllen, die vielleicht nur ein Teil von euch kennen oder begeistern, sondern dass wir auch irgendwie schauen, dass wir Songs spielen, wo ihr mitsingen könnt. Und ein Wunsch, der passt da wunderbar in diese Liste, nämlich ein Song, ja, den ich irgendwie in der sechsten Klasse schon mal gespielt habe. Da war die Nummer gerade angesagt, ist also schon ein paar Tage her. Und von einer tierisch guten Band, wie ich finde, die es leider in der Konstellation nicht mehr gibt. Die werde ich auch später heute nochmal aufgreifen. Ja, eigentlich brauche ich nur das zu machen. Dann wissen auch die Gitarrenlehrer, ne, Grüße an Facebook, schon wieder, worum es geht. Aber es ist eine Nummer aus den 90ern. Für alle 90er-Kids da draußen und für alle, die, die mitsingen wollen, das ist hoffentlich euer Song für euren Samstagabend. Here we go. Today's gonna be the day that we all throw back to you. By now you should somehow realize what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Wanna Save Me. Schöne, schöne Nummer von Oasis. Ich weiß, uralt, ich weiß, totgespielt, aber für alle 90er-Kids draußen auf jeden Fall genau der richtige Song. Und war auch gewünscht mit einer kleinen Anekdote. Unter anderem wurde der Song gewünscht von einer ehemaligen Klassenkameradin von mir. Die erinnerte sich jetzt irgendwie durch die Corona-Sessions nochmal daran, wie ich damals in der Schulzeit live gespielt hab vor der ganzen Klasse. Da war ich irgendwie so 10, 11 Jahre alt und da hab ich unter anderem Wonderwall gespielt. War, glaub ich, die einzige coole Nummer, die ich kannte, oder die einzige Radionummer, die es zu der Zeit gab. Ja, wirklich schöner Song, nach wie vor, mit ein bisschen Abstand auch sehr schön. Den jahrelang nicht gespielt und jetzt so seit 3, 4 Jahren spielt man die Nummer doch wieder öfter. Ja, mal Gitarre gewechselt. Ist auch mal wichtig. Wen haben wir denn noch alles hier? Schön, da kommen immer wieder neue Leute dazu. Wie gesagt, auch wenn ihr Anregungen habt und so, gerne jetzt schon mal so ein bisschen in die Kommentare. Ansonsten tauscht euch aus. Ich freue mich über jeden, der da ist, jeden, der dabei ist. Das soll hier ein gemeinsames Projekt werden. Corona-Session, Woche für Woche. Gemeinsam zu Hause sitzen, singen, in alten Erinnerungen schwelgen und Musik genießen und Musik hören. Und der nächste Song ist auch eine Nummer, die ich eigentlich nicht spiele in der Regel, aber ja, mindestens so sehr wie die Beatles mich geprägt haben, hat mich dieser Künstler geprägt. Ich sag einfach mal nichts dazu. Der Song ist gewünscht von Raphael Oli und ja, viel Spaß. He deals the cards as a meditation, and those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins, he doesn't play for respect. He deals the cards to find the answers, the sacred geometry of a chance, a hidden law of probable outcome. The numbers lead the dance. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know that diamonds mean money for his art, but that's not the shape of my heart. He may play the jack of the diamonds, he may lay the queen of spades, he may conceal a king in his hands while the memory of it fades. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know the diamonds mean money for his art, but that's not the shape of my heart. That's not the shape of my heart. And if I told you that I loved you, you'd maybe think there's something wrong. I'm not a man of too many faces. The mask I wear is one. Those who speak know nothing and find out to their cost. Like those who curse their luck in too many places, Those who fear us. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know the diamonds mean money for his art, but that's not the shape of my heart. And that's not the shape of my heart. And that's not the shape of my heart. Es dat nit ene schöne Song? Ich steh drop. Auf jeden Fall Sting mit Shape of My Heart. Ich hoff, dat hät üch och gefalle. Ich wechsel noch mal schnell die Gitarre. Vielen Dank. Wie gesagt, ihr könnt auch gerne virtuell klatschen, winken, Daumen hoch, Herzchen schicken, egal was ihr möchtet. Ich freue mich, wenn ich mitkriege, ob es euch gefällt und was euch gefällt und wie es euch gefällt. Das war, wie gesagt, ein Wunsch für Raphael Oli. Shape of My Heart von Sting. Ich liebe den Song, wirklich eine ganz, ganz großartige Nummer. Und wir haben noch ein paar Wünsche auf der Liste. Auf jeden Fall. Ich hoffe, es geht euch gut soweit. Ich hoffe, ihr seid alle noch gesund und munter. Wie gesagt, schön, dass ihr immer noch Spaß daran habt, hier mit dabei zu sein. Mittlerweile gibt's ja wirklich gefühlt jeden Tag von morgens, keine Ahnung, 10, 11 Uhr bis tief in die Nacht Livestreams und sonst irgendwas. Konzerte, Mark Forster hat eine Sendung, gestern gab's irgendwas mit Joko Winterscheidt und Steven Gätjen habe ich gesehen, wo auch alle möglichen Leute international am Start waren. Also wir bleiben weiter hier aus Köln direkt zu euch nach Hause. Wünsche, Songs, ich versuche für jede Show ein bisschen was anderes vorzubereiten. Also es lohnt sich auf jeden Fall, regelmäßig einzuschalten, dabei zu sein, weil wir immer wieder neue Titel dabei haben. Und ja, ich kann mir nur wünschen und hoffen, dass ihr alle gesund und munter seid soweit. Ich meine, wie gesagt, die Laune leidet ja wahrscheinlich manchmal darunter, ne? Ich glaub, so langsam gibt's den einen oder anderen Lagerkoller oder vielleicht auch den einen oder anderen, der es nicht mehr so richtig einsieht und sich denkt: „Boah, wann ist das endlich zu Ende?“ Aber wir wissen es nicht. Und deswegen bleibt zu Hause, solange das noch so ist. Auch ich wünsche mir ein schnelles Ende der ganzen Geschichte. Nicht nur, weil's nervt, sondern auch, weil das halt finanziell ganz spannend wird. Heute Morgen habe ich zum Glück die Zusage für eine finanzielle Unterstützung vom Staat bekommen. Ist ja auch vielleicht mal interessant, darüber zu reden, weil uns Musikern ja wirklich alles weggebrochen ist. Das ist gut, das lief auch relativ unbürokratisch, aber wie lange das uns über Wasser hält, weil keiner von uns weiß, wie lange wir nicht spielen dürfen, ist halt immer noch ungeklärt und da gibt's auch keine Antwort darauf. Wie gesagt, ich möchte nicht damit sagen, dass das irgendwie doof ist und wir sollen morgen wieder spielen oder so. Ich würd mich freuen, aber wir sollen nicht unvernünftig sein. Und wenn's halt im Moment der einzige Weg ist, dieses scheiß Virus einzudämmen, indem wir alle zu Hause bleiben und brav sind, dann ist das halt so. Und umso mehr freue ich mich auf die vielen, vielen Live-Konzerte hier online, die wir noch haben werden. Wie gesagt, ich arbeite gerade an neuen Songs, die dann auch irgendwann auf euch zukommen und, ja, euch hoffentlich auch gefallen. Und ich hab's heute noch gar nicht erwähnt, möchte es aber sehr, sehr gerne machen. Wenn ihr mich unterstützen möchtet, weil uns ja, wie gesagt, alle Auftrittsmöglichkeiten, Eintrittsgelder, Gagen und so weggebrochen sind, für das, was wir hier tun, ich mache mir, wie gesagt, jetzt jede Woche die Arbeit, neue Songs extra vorzubereiten, einzustudieren und für euch hier drauf zu schaffen, könnt ihr sehr, sehr gerne meine CD kaufen. Ne, die wird dann signiert, wie in diesem Fall, und mit einer Widmung. Da sind vier Songs drauf, vier Coversongs hier für euch auch nochmal zu sehen. Meine kleine Promo-CD, die nächste ist unterwegs beziehungsweise in Arbeit. Vier Titel sind da drauf und wenn ihr Bock habt, könnt ihr die gerne für einen Zehner bestellen. Schreibt mir einfach eine PN und, ja, Bezahlung ist eigentlich ganz einfach. Im Prinzip über PayPal oder wie auch immer. Also gerne eine PN an mich schicken, dann geht die CD mit Widmung und Autogramm für euch natürlich sehr, sehr gerne raus. Und ansonsten, wenn ihr einen Songwunsch habt, ganz genau das Gleiche. Einfach per PayPal an meine E-Mail-Adresse info@philippgodar.de. Einen Betrag eurer Wahl, einen kleinen Eintritt für unser Konzertchen hier, das wäre ganz, ganz toll, würde mir extrem helfen und umso mehr habe ich auch Bock darauf, weiterzumachen. Und wir haben einen weiteren Songwunsch von der Lena Manderscheid, die wohnt hier um die Ecke, deswegen wird's jetzt auch noch mal kurz ein bisschen was Kölsches. Ein Titel von ganz, ganz lieben Kollegen von mir. Der Song heißt För die Liebe nit. Und das Schöne daran ist, den können auch Leute mitsingen, die kein Kölsch können, denn das wird hierbei gelernt. Et kölsche Wood för Zwiebel es Öllig. Et kölsche Wood för Bürgersteig es Trottoir. Et kölsche Wood för Rähnschirm es Parapluie. Un unser Lieblingswöödche es Alaaf. Op Kölsch gitt et för alles e Wood, nor för die Liebe nit. För alles han ich ne Plan B, nor för die Liebe nit. Wööd ich op en einsame Insel, dann nöm ich drei Saache met. Jo, wat denn? Fußball, Handdoch un natörlich dich. Et kölsche Wood för Fernseher es Flimmerkess. Et kölsche Wood för Senf es Mostard. E Verhältnis sexueller Aat es e Fisternöllche. Un wann do hee falsch parks, kriss do e Knöllche met üch. Op Kölsch gitt et för alles e Wood, nor för die Liebe nit. För alles han ich ne Plan B, nor för die Liebe nit. Wööd ich op en einsame Insel, dann nöm ich drei Saache met. Jo, wat denn? Fußball, Handdoch un natörlich dich. Denn woanders säht mer Plumeau. Su luur dich nor blöd aan. Sähs et kölsche Läppche es völlig unbekannt. Doch et größte aller Geföhle han mir einfach nit benannt. Met üch. Op Kölsch gitt et för alles e Wood, nor för die Liebe nit. För alles han ich ne Plan B, nor för die Liebe nit. Wööd ich op en einsame Insel, dann nöm ich drei Saache met. Fußball, Handdoch un natörlich dich. Op Kölsch gitt et för alles e Wood, nor för die Liebe nit. För alles han ich ne Plan B, nor för die Liebe nit. Wööd ich op en einsame Insel, dann nöm ich drei Saache met. Jo, wat denn? Fußball, Handdoch un natörlich dich. Met üch zesamme. Na, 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 na. Wööd ich op en einsame Insel, dann nöm ich drei Saache met. Fußball, Handdoch un natörlich dich. Wiesu dann eigentlich nit? Op Kölsch gitt et för alles e Wood, nor för die Liebe nit. Lupo im Original. Ja, ein sehr, sehr, sehr schöner Song, wie ich finde. So, jetzt muss ich noch kurz zwei Titel dazwischen hauen, die auf jeden Fall gewünscht sind. Ich muss mal noch überlegen, ob wir die komplett machen. Ich weiß noch gar nicht, ob der Benny Broich, der ist noch gar nicht online, ne? Der hatte sich hier groß angekündigt. Ich habe ihn zumindest noch nirgends gesehen. Ansonsten ist natürlich jede Menge Musikerkollegen sind am Start, habe ich zumindest schon einige Namen gesehen. Und ja, wir haben natürlich hier auch einen Wunsch, Auch aus der kölschen Ecke mal was völlig anderes, passt auch eigentlich ganz gut in die Zeit, wo ja jetzt im Moment noch so ein bisschen die Frage besteht, wie soll das finanziell alles funktionieren? Der Song ist für die liebe Janine Klug. Die hat sich den gewünscht und wahrscheinlich gedacht, ich mach das nicht. Aber, liebe Janine, ich mach das. Ich hab da kein Problem mit. Es ist ein kölsches Lied, es ist sehr lustig, man kann es sehr, sehr schnell mitsingen. Eigentlich kriegt man am Anfang schon mit, wie es funktioniert. Und ich bitte euch, kräftig mitzusingen. Es geht so. Nix em Büggel, ävver all god drop. Nix em Büggel, ävver all god drop. En rude Nas un Jeckekopp. Nix em Büggel, ävver all god drop. Die Täsche leer un avgebrannt. Stommer heem em Rögge an der Wand. Pleitegeier regiert et Land. Hammer immer schon gekannt. Dries drop, wat koss de Welt? Mir zahle suwiesu met Plastikgeld. Der letzte Euro op de Kopp geklopp. Nix em Büggel, ävver all god drop. Nix em Büggel, ävver all god drop. Nix em Büggel, ävver all god drop. Rude Nas un Jeckekopp. Nix em Büggel, ävver all god drop. Uns Kanzlerin säht, et weed alles god. Ha, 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 do laachs de dich kapodd. Finanzloch, dat krige se nit gestopp. Se han nix em Büggel, ävver all god drop. Ich sag jo, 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 oh, jo, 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 la, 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 la. Nix em Büggel, ävver all god drop. Ich sag nä, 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 la, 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 oh, jo, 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 oh, jo, jo, jo. Nix em Büggel, ävver all god drop. Wann mer lang genog geklüngelt han, kumme mer dann all em Himmel aan. Petrus laach un säht: Kutt erop, dä han nix em Büggel, ävver all god drop. Doch es noch nit lang, nit ens Schluss. Mir schaffen et us jedem Schlamassel erus. Un su schnell räg sich och nix mih op. Leever ärm un glöcklich als rich un beklopp. Ich sag: Nix em Büggel, ävver all god drop. Nix em Büggel, ävver all god drop. En rude Nas, en Jeckekopp. Nix em Büggel, ävver all god drop. Nix em Büggel, ävver all god drop. Nix em Büggel, ävver all god drop. Rude Nas, Jeckekopp. Nix em Büggel, ävver all god drop. Nix em Büggel, ävver all god drop. Jo, nix em Büggel, ävver all god drop. Ein Wunsch für die liebe Janine Klug. Nix em Büggel, ävver all god drop. So sieht's aus. Ja, und letzte Woche hatten wir schon so ein bisschen die Diskussion, ob wir diese Woche auch noch andere Wünsche erfüllen. Ich habe auf jeden Fall einen Wunsch von einem lieben Kollegen, Schlagzeuger seines Fachs. Und wenn ihr gerne möchtet, könnt ihr sehr, sehr gerne mitsingen. Es ist natürlich so ein Song, der ist schon ein bisschen abgenudelt in letzter Zeit. Aber ist halt auch so eine Partynummer. Und wir versuchen ja gerade hier mit dem, was wir hier machen, mit der Corona-Session auch so ein bisschen die Party zu ersetzen, die Partyszene, ne? Wir hatten ja eben schon so ein paar nachdenkliche Sachen wie Shape of My Heart, Someone You Loved von Lewis Capaldi und so. Und deswegen nochmal der Hinweis für alle die, die jetzt dazukommen und neu eingeschaltet haben, ihr könnt gerne auf meinen YouTube-Kanal gehen. Einfach bei YouTube Philipp Godard suchen und dann meinem Kanal folgen, am besten ein Abo dalassen, würde mir sehr helfen und mich sehr freuen. Und da findet ihr die Corona Sessions 1, Corona Sessions 2 und natürlich auch die Session von heute. Spätestens ab morgen ist die da online und da könnt ihr gerne noch mal reinhören. Ich hatte letzte Woche so viele tolle Nachrichten von Leuten, die einen Tag später noch mal reingeguckt haben, auf der Arbeit oder wo auch immer. Und das könnt ihr sehr, sehr gerne ganz genauso machen. Also einfach auf YouTube meinen Kanal abonnieren und dann seid ihr auf jeden Fall auf dem Laufenden. Und ja, wir wollen ja heute Abend so ein bisschen auch die Party hier ersetzen. Deswegen, ich freue mich, dass so viele zuschauen. Wir haben bei Instagram sind wir live, bei Facebook live, überall Leute, die dabei sind und die zuschauen. Es gibt auch Leute, die Discofox Auf Shape of My Heart tanzen. Das hätte ich gern gesehen, Johannes. Klingt sehr, sehr gut, auf Shape of My Heart Disco Fox zu tanzen. Aber warum denn nicht? Ihr könnt tanzen, ihr könnt mitmachen, was ihr wollt. Und der nächste Song ist ein Wunsch von einem Schlagzeugerkollegen von mir. Der liebe Timo hat sich einen Song gewünscht, schon vor 2 Wochen. Der würde jetzt hier wunderbar ins Konzept passen und der geht ungefähr so. Auf geht's. Ich trinke mal kurz einen Schluck, da geht's sofort los und ihr könnt ganz gerne mitsingen. Aus vollem Hals bitte, das wäre extrem wichtig. Sie hieß Cordula Grün, ich hab sie tanzen gesehen. Dann hab ich sie noch gefragt, ob sie morgen mit mir einen Tee trinken mag. Oder ein Fruchtkonzentrat. Wer zuerst geht, verliert, hat sie dann abends skandiert. Aus unserem Tee wurde Bier, zwei große Schnaps und sie sagt: „Komm mit nach Hause zu mir. Mein Mann wohnt eh nicht mehr hier.“ In der Bim überm Ring steh ich auf und ich sing ihr ein Liebeslied. Ihr graut vor Kitschpoesie mit Refrain, mi, mi, mi. Sie mag Tanzmusik. Singt ihr mit mir? Cordula Grün, Cordula Grün, Cordula Grün. Ich hab dich, ich hab dich, ich hab dich. Cordula Grün, du bist so schwer zu verstehen. Cordula Grün, ich würd dich gern wiedersehen. Cordula Grün, ich hab dich, ich hab dich, ich hab dich, ich hab dich tanzen gesehen. Mir war's am nächsten Tag klar, ich will jetzt nur Cordula. Ich bin und bleib Optimist, selbst wenn sie mir verschwieg, dass sie verheiratet ist mit einem Pädiatrist. Ihr Mann hieß Eberhard Grün, er hat sie tanzen gesehen, dann hat er sie noch gefragt, ob sie morgen mit ihm vor den Altar treten mag. Und sie hat ja gesagt. Hätte ich das geahnt, hätt ich's anders geplant und net weggesehen. Ich konnt nicht fort von ihr gehen, fing auch an, mich zu drehen, denn sie tanzt so schön. Facebook und Instagram, singt ihr mit? Cordula Grün, Cordula Grün, Cordula Grün, ich hab dich, ich hab dich, ich hab dich. Cordula Grün, du bist so schwer zu verstehen. Cordula Grün, ich würd dich gern wiedersehen. Cordula Grün, ich hab dich, ich hab dich, ich hab dich, ich hab dich tanzen gesehen. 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 Jawohl! So sieht's aus, Cordula Grün für den lieben Timo Ickenroth. Der hatte sich das vor 2 Wochen gewünscht. Ich habe extra nochmal nachgefragt, ob das sein Ernst ist, und er versicherte mir, jawohl, genau das Lied möchte ich gerne hören. Da war's. Ne? Also wenn ihr euch beschweren möchtet, sehr, sehr gerne bei Timo Ickenroth. Was ich allerdings schön finde, vielleicht wissen das gar nicht alle, der Song ist ja wie viele andere Titel nicht unbedingt als Partysong geboren worden, sondern von einem Singer-Songwriter aus Österreich, wenn ich mich nicht irre, namens Josh Punkt. Josh. Und ein Punkt hinten dran gehört zum Künstlernamen auf jeden Fall dazu und ist eigentlich so eine Ballade, so ein bisschen aus der Ecke AnnenMayKantereit und so. Ja, Benny, auch schon wach. Der Timo hat sein Lied bekommen, du jetzt auch. Ja, jetzt muss ich natürlich fragen, bevor mir hier der komplette Stream abraucht, ob denn auch alle Verbrecher, die sich den kommenden Song gewünscht haben, ihre Lederhosen besorgt haben, ne? Ich hab extra auf den Benny gewartet, der hat sich nämlich ein Lied gewünscht. Wir machen's relativ kurz und schmerzlos. Es ist ein Song, der geht ganz tief rein. Es ist ein Song, der auf jeden Fall für Stimmung sorgt, von Nord nach Süd, von Ost nach West. Es ist nicht sowas wie Marmor, Stein und Eisen bricht. Es ist auch nicht so eine Hymne wie Tränen lügen nicht. Nein, es ist ein Song von unseren lieben Kollegen, den Mühlbachtalern. Ja? Und ganz schön wäre, wenn ihr vielleicht zumindest im Nachhinein mir eure, ja, eure Selfies schickt, wie ihr zu Hause die Corona-Sessions miterlebt und in eurer Lederhose mit eurer Mass oder halben Mass oder was auch immer da sitzt und diese Nummer mitfeiert. Ich möchte euch jetzt ein kleines Hors-d'oeuvre der ganz, ganz großen Musikkultur präsentieren. Auf Instagram wird auch schon gefeiert, der Tobi geht ab. Ja gut, das habe ich jetzt in der Zeit nicht hinbekommen, Benny, für den Song auch noch ein bisschen zuzulegen, sorry. Aber wir wollen nicht ganz so fies sein. Es ist ein Song, den könnt ihr euch gerne noch mal in voller Länge anhören, wenn ihr möchtet. Nämlich auf, ja, allen Portalen, wo es das zu downloaden oder zu streamen gibt. Der Song heißt Vom Mühlbach bis ins Zillertal. Ja, ich gebe mein Bestes, das hinzukriegen. Ich habe den Song heute Mittag zum ersten Mal gehört. Nicht in voller Länge, gebe ich zu, aber zumindest nötige Teile. Und ich werde jetzt mein Bestes geben. Auf geht's, vom Mühlbach bis ins Zillertal. Von mir, für euch, für meine lieben Kollegen von Discover, insbesondere Benny Broich, der sich das gewünscht hat, ne? Wir spielen überall durchs Jahr, mal hier, mal dort. Und schon immer wollen wir an einen Ort. Ins Zillertal, ja, das wär uns a Freid. Jetzt geht es los, ja, jetzt ist es soweit. Vom Mühlbach bis ins Zillertal, ja, das ist phänomenal. Vom Mühlbach bis ins Zillertal, auf geht's, jetzt geht's los. Wir spielen auch beim Geigenfest, ja, ist das nicht famos? Wir spielen auch beim Geigenfest, ja, ist das nicht famos? Wir machen ein Medley draus. Kennst du die Perle, die Perle Tirols? Das Städtchen Kufstein, das kennst du wohl. Umrahmt von Bergen, so prächtig und schön. Ja, das ist Kufstein, dort am grünen Inn. Ja, das ist Kufstein am grünen Inn. Und ich hoffe, ihr singt alle mit. Jolala, di, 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 jola, di, da, di, dai, di, do. Jola, di, da, di, dai, di, do. Jola, di, da, di, dai, di, do. Jola, da, di, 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 jola, di, da, di, dai, di, do. Jola, di, da, di, dai, di, do. Bei uns in Tirol. Jawohl! So viel zu dem Thema. Ich hatte eine Wette einzulösen. Benny Broich, damit habe ich das definitiv irgendwie hinter mich gebracht. Ich entschuldige mich, dass ich nicht den ganzen Song gespielt habe, aber so viel, das geht nicht. Also maximal Medley. Wir nennen es jetzt mal vom Mühlbach bis zum Kufsteinlied oder so. Noch ein bisschen gejodelt. Wir wollen ja ein bisschen was für Niveau. Ziel ist es auch nachher mit den Corona-Sessions so viele bescheuerte Sachen wie möglich auch mit drin zu haben. Ich meine, was haben wir heute für eine Spannbreite? Wir haben angefangen mit Lewis Capaldi. Wir haben Blackbird gespielt von den Beatles. Wir hatten Sting dabei mit Shape of My Heart. Wir hatten unter anderem Cordula Grün, ne? Also man merkt, das Niveau sank und sank und sank immer weiter. Nein, Spaß beiseite. Ich find's total großartig, dass immer noch so viele da sind. Eigentlich gingen meine Wetten dahin, dass spätestens nach Vom Mühlbach bis ins Zillertal ich alleine hier im Stream sitze, aber so ist es nicht und so soll's auch nicht sein. Und deswegen, bevor jetzt alle total enttäuscht sind, nein, es ist ein kleiner Spaß. Wie gesagt, Wünsche sehr, sehr gerne hier. Und bevor wir nachher auch wieder irgendwie hier getrennt werden, Instagram lässt immer noch eine Stunde zu, könnt ihr sehr, sehr gerne euch schon mal überlegen. Ich sag's oft, ich weiß, aber ich muss ja darauf hinweisen, weil immer wieder Leute dazukommen und wieder verschwinden. Ihr könnt sehr, sehr gerne bei der nächsten Corona-Session wieder dabei sein. Die vierte wird es dann sein. Kommt gerne hier in meinen Livestream, hier auf meinen Kanal. Schaltet euch ein und wenn ihr es nicht schafft, ich muss halt immer von den Uhrzeiten her gucken, ein weiterer Kompromiss oder ein weiterer Wunsch war jetzt Samstagabend 20 Uhr. Deswegen habe ich den hier hingesetzt. Also wenn ihr weiter Wünsche habt, schreibt mir PNs. Sehr, sehr freue ich mich natürlich, wenn ihr einen kleinen virtuellen Eintritt oder einen kleinen Obolus entrichten möchtet, um euch was zu wünschen. Einige haben das schon gemacht. Ganz simpel per PayPal oder so. Oder wie gesagt, schreibt mir eine PN, wie ihr das denn tun könnt. Ihr könnt auch sehr, sehr gerne mir eine Nachricht schreiben, wenn ihr eine CD von mir haben wollt, natürlich signiert und mit Widmung und allem drum und dran, ist meine aktuelle Promo-CD, aber eine neue ist in Arbeit mit neuen und eigenen Titeln. Ich freue mich total, dass ihr da seid und der nächste Song ist ein Wunsch, den ich persönlich sehr cool finde, gewünscht auch von einem Kollegen. Mal was ganz anderes, was ich sonst nicht so oft mache, ist wirklich einer der tollsten Songs, und das habe ich eben schon gesagt, wir haben Oasis gehabt und im Song kommen Oasis im Prinzip auch wieder vor. Der Song ist für Johannes. Und der Song heißt Songs für Liam und das ist Kraftklub. Auf geht's! Ich weigere mich, das hinzunehmen, alle stehen nur da. Dabei passieren so viel schlimme Dinge jeden Tag. Unzumutbarkeiten wie die neuen Folgen Scrubs, generell Mario Barth, doch die Leute wollen das. Mittlerweile kommt zum dritten Mal dasselbe Lied. Das ist keine Musik, das sind die Black Eyed Peas, wir müssen rausgehen. Hier darf man nicht mehr rauchen an der Bar. Die Welt geht vor die Hunde, Mädchen, traurig, aber wahr. Und wenn du mich küsst, schreib nur wieder Songs für Liam. Wenn du mich küsst, kommen unsere Freunde zurück aus Berlin. Und wenn du mich küsst, dann ist die Welt ein bisschen weniger scheiße. Wenn du mich küsst, bleibst du hier oder gehen wir beide? Wenn du mich küsst. Hättest du mich mal ein bisschen früher geküsst, dann wäre AIDS jetzt besiegt und die 90s nicht zurück. Und beide hätte man nicht in der S-Bahn kontrolliert und Josh Homme hätte nie die Arctic Monkeys produziert. Vieles wäre nie passiert, Dinge, die vermeidbar sind, dann gäbe es keinen einzigen romantischen Til Schweiger-Film. Daran kann man nichts ändern. Das war alles gestern, aber du hast jetzt die Chance, unsere Zukunft zu verbessern. Und wenn du mich küsst, schreib nur wieder Songs für Liam. Wenn du mich küsst, kommen unsere Freunde zurück aus Berlin. Wenn du mich küsst, dann ist die Welt ein bisschen weniger scheiße. Wenn du mich küsst, bleibst du hier oder gehen wir beide? Wenn du mich küsst. Wenn du mich küsst, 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 wenn du mich küsst. Wenn du mich küsst, sing mit. Wenn du mich küsst, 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 wenn du mich küsst. Und wenn du mich küsst, schreib nur wieder Songs für Liam. Wenn du mich küsst, kommen unsere Freunde zurück aus Berlin. Wenn du mich küsst, dann ist die Welt ein bisschen weniger scheiße. Wenn du mich küsst, bleiben wir hier oder gehen wir beide? Wenn du mich küsst, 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 wenn du mich küsst. Jawohl! Ich hoffe, das hat euch gefallen. Ich hoffe es so, so sehr. Kraftklub, Songs für Liam heißt die Nummer. Ja, da haben wir wieder Oasis mit drin. Sehr, sehr schöner Song. Sehr, sehr schöne Textzeilen. Meine Lieblingszeile aus dem Song ist: „Das ist keine Musik, das sind die Black Eyed Peas.“ Besser kann man es nicht ausdrücken. Super, super toller Song. Ja, Prost. Heute nur Wasser leider. Ich habe einfach kein Bier im Studio gerade. Es ist leer. Aber kann man ja wieder nachholen. Ja, wie gesagt, heute wirklich kreuz und quer durch den Gemüsegarten. Die Bandbreite war quasi irrsinnig groß heute. Wie gesagt, wir hatten von Lewis Capaldi relativ modern, war ein Wunsch für unter anderem Seerose Null. Die Beatles waren dabei, Oasis war dabei, streng genommen zweimal, gerade noch bei Songs für Liam von Oasis, hätte ich fast gesagt, von Kraftklub. Und ja, wir kommen so langsam aber sicher wieder zum Ende meiner kleinen Session hier. Ich habe noch einen ganz, ganz wichtigen Song auf der Liste, den möchte ich gerne einem jungen Musiker widmen, der gerade erst seit kurzem sich als Sänger versucht. Ich unterrichte ja auch seit einiger Zeit wieder ein kleines bisschen nebenbei. Im Moment natürlich nur online und ja, gebe ein bisschen Gesangsunterricht. Und nein, ist kein Schüler von mir, sondern wahrscheinlich einer der jüngsten Menschen, die heute hier so zugucken, kann ich mir gut vorstellen. Sein Name ist Lars. Und Lars, habe ich gehört, ist seit neuestem Sänger in seiner Schulband, in der Schülerband. Das finde ich natürlich mega cool. So habe ich auch mal angefangen in meiner Schulzeit, so mit 11, 12 Jahren. Ja, und Lars ist ein riesen Mark Forster-Fan. Und es gibt durchaus, ja, man kann durchaus skeptisch mit Mark Forster umgehen. Ich finde aber eine Nummer sehr, sehr geil, die er gemacht hat. Ist ein etwas besonderer Song. Und da will ich eigentlich gar nicht viel zu sagen. Die Nummer heißt Kogong. Gibt ein super schönes Video dazu, auf Island gedreht. Kim Frank hat es gedreht, der alte Sänger von Echt. Sehr geiler Regisseur, zieht euch mal seine Serie rein. Einen Spielfilm hat er gemacht und ein paar Videos, unter anderem für Andreas Bourani und für Mark Forster unter anderem. Super schönes Video, super schöner Song, sehr, sehr tief irgendwie. Das ist Kogong von Mark Forster für euch. Dir geht's nit god, dir geht's drei Veddel god. Verhänn zom Redde, nor Mama un do. Do tanz nit zom Vergesse, denn do tanz grad zom Erinnere. Do wells kein Neubeginn, nor reinen Tisch. Häs vill mih Zigg zom Wandere eigentlich. Was do noch immer vun ehr wells, wann zo Hus umziehe Kinder. Das alles sagte mir mein Herz, doch meistens hab ich's nicht gehört. Kogong, Kogong, es will durch den Beton, wird immer im Kopp im Loop wie en alter Katy Perry Song. Kogong, Kogong, Telegramm nicht angekommen. Ich bin fucking Yoko Ono, mein Herz ist Paul und John. Kogong, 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 Kogong. Ich will nix hören, hau mir auf die Brust wie King Kong. All der Krach umsonst. Kogong, Kogong. Du hörst nicht zu, hörst keinem wirklich zu. Du brauchst den Frieden, scheiß auf Geld und Ruhm. Hau mal ab, Mann, was machst du? Ihr umarmt euch viel zu lang. Egal wo du bist, du bleibst für immer du. Egal wie alt, du bleibst für immer du. Komm, lieb ab morgen alle besser, lass sie näher an dich ran. Das alles sagte mir mein Herz, doch meistens hab ich's nicht gehört. Kogong, Kogong, es will durch den Beton, immer im Kopf im Loop wie en alter Katy Perry Song. Kogong, Kogong, Telegramm nicht angekommen. Ich bin fucking Yoko Ono, mein Herz ist Paul und John. Kogong, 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 Kogong. Ich will nix hören, hau mir auf die Brust wie King Kong. All der Krach umsonst. Kogong, Kogong. Mein Herz tobt in meiner Brust, schreit und ruft mich zur Vernunft. Doch meine Welt so grell und bunt, sie drückt es weg, so schellt es stumm. Doch es hört nie auf und ich dreh es laut. Wer kennt, singt met. Kokon, Kokon, es fällt durch den Beton. In meinem Kopf im Loop wie ein alter Katy Perry Song. Kokon, Kokon, Telegramm nicht angekommen. Ich bin fucking Yoko Ono. Mein Herz ist Paul und John. Kokon, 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 Kokon. Ich will nix hören, hau mir auf die Brust wie King Kong. All der Krach umsonst. Kokon, Kokon. All der Krach umsonst. Kokon, Kokon. All der Lärm umsonst. Kokon, Kokon. Mega Nummer, mega Nummer von Mark Forster, finde ich wirklich gut. Kokon, Kokon, sehr geiler Text, sehr geile Nummer. Ja, ich hoffe, euch hat das auch soweit Spaß gemacht. Und wir sind wieder mal am Ende der Session. Am Ende der Corona-Session Nummer 3. Nummer 3. Ich freue mich, es waren wieder super, super viele Leute online. Das macht Spaß. Das zeigt mir, dass wir so weitermachen können und sollen. Ihr wisst Bescheid. Nächster Termin wird wieder auf allen Kanälen bekannt gegeben. Bitte, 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 wenn ihr gleich noch ein bisschen Lust und Zeit habt, kurz auf YouTube vorbeischneien, da ein Abo dalassen. Hier natürlich gerne jede Menge Gefällt mir und alles dalassen, was ihr auch immer dalassen möchtet. Kommentare, Dank, Wünsche, immer, immer gerne her. Immer auch gerne her mit einer PN, wenn ihr meine CD bestellen wollt, meine Promo-CD, würde mich freuen, oder mich anderweitig unterstützen wollt. Wir werden das gemeinsam durchstehen und ich freue mich schon jetzt auf die nächste Session und hab natürlich noch einen letzten Wunsch zu erfüllen, wenn ihr den noch möchtet. Einen allerletzten haben wir natürlich noch gerne. Ja, hab ich auch noch nicht in der Version gespielt. Kriegen wir aber hin. Das ist ein Wunsch für Manuel Otto. Den hab ich auf jeden Fall eben schon hier irgendwo rumfliegen sehen. Vielleicht ist er noch online. Er hat sich diese Nummer gewünscht. In der Unplugged-Version heute Abend. Maht et god. Never meant to cause you any sorrow. Never meant to cause you any pain. Only wanted one time to see you laughing. Only want to see you laughing in the purple rain, purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. I only wanna see you laughing in the purple rain. Never wanted to be your weekend lover. Only wanted to be some kind of friend. Yeah. Baby, I could never steal you from another. It's such a shame our friendship had to end. Purple rain, purple rain. Purple rain, oh, purple rain. Purple rain, purple rain. Only want to something new that means you too. You say you want a leader, but you can't seem to make up your mind. Think it's time to buy the clothes you let me feel the purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, oh, purple rain. Purple rain, purple rain. I only want to see you underneath that purple rain, purple rain, purple rain. Purple rain, that purple rain. Purple rain, purple rain. I only want to see you living in the purple rain. Vielen lieben Dank, ihr Lieben. Das ganze Video gibt's wieder ab morgen auf meinem YouTube-Kanal. Einfach Philipp Godard suchen. Ich freue mich auf die nächste Corona-Session. Wir sehen uns in spätestens einer Woche. Gleiche Stelle, gleiche Welle. Bleibt gesund, macht keinen Quatsch. Wenn ihr Wünsche habt, schickt die gerne an mich rüber. Ich freue mich über jeden Kontakt, über jede Kontaktaufnahme von euch. Lasst mich gerne wissen, wie es euch gefallen hat heute Abend. Ich hatte wieder mega, mega Spaß. Ich mag dieses Format und wir werden auf jeden Fall noch eine ganze Weile so weitermachen. Wieder das Virus und wieder die Quarantänezeit. Deswegen lasst euch nicht unterkriegen, bleibt zu Hause, macht euch noch einen schönen Abend und wir sehen uns spätestens nächste Woche wieder. Bleibt gesund, bis bald. Ciao.